Moin, leve Plattsnacker, hier is Sabine, Sabine Kaack. Ik frei mi al bannig, denn ik heff en nie'et Programm. Siegfried Lenz, Der Geist der Mirabelle, Geschichten ut Bollerup. Un dat is översett vun Reimer Bull. Grootartig. Dat is lustig un kommood un dat is grotesk, en beten schräg un ok en beten tragisch. Ja, un an miene Siet heff ik Musikanten vun dat Barockensemble vun de Lautenkumpanei. De speelt jo Telemann, Purcell, Händel un so wat. Ja, un de hefft 2025 den Opus Klassik Award wunnen. Ja, also, wenn dat nix is, ne? Ik hoff, ji kümmt all. Ik frei mi. Bit denn.